Alkisah, di sebuah desa kecil, hiduplah seorang pemuda yang penuh impian. Suatu hari, ia menemukan seekor burung yang terluka di tengah hutan. Dengan hati penuh kasih, pemuda itu merawat burung tersebut hingga sembuh. Sebagai tanda terima kasih, burung itu memberi pesan, "Janganlah engkau mencari kebahagiaan di luar diri, karena kebahagiaan sejati berasal dari dalam hati." Si pemuda pun merenung, dan mulai mengubah cara pandangnya. Ia belajar bahwa kedamaian bukanlah sesuatu yang harus dicari, melainkan sesuatu yang harus ditemukan di dalam diri sendiri. Sejak itu, hidupnya dipenuhi kebahagiaan yang sederhana, dan ia pun menjadi sumber inspirasi bagi banyak orang di desanya.